Shalom. Shalom, jemaat Tuhan, i japa pe kita ringan i bas wari enda, kita meriah ukurta. 75 tahun Indonesia merdeka. Tek kita makana e kerina erkite-kiteken ipasu-pasu Tuhan. Mari turang ras senina, sipuji Tuhan. Sabap tek kita, kita kerina enda ipilih Tuhan. Bangsa kita Indonesia dipilih Tuhan dari beribu-ribu bangsa menjadi bangsa yang merdeka. Kita dipilih dari segala bangsa. Nama Yesus memberikan kita kemenangan demi kemenangan. Saudaraku yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, kemenangan yang diberikan itu karena perjuangan. Tapi bukan karena perjuangan kita sendiri, tetapi Allah turut bekerja sehingga kita boleh menang dalam segala kehidupan kita. Kemenangan yang diberikan bagi bangsa kita membuat kita merdeka, dan sampai saat ini kita percaya kemerdekaan diberikan ketika kita boleh menjaga bersama-sama persekutuan, persatuan di tengah-tengah bangsa kita, di gereja kita, di mana pun kita berada. Kita menang, ku menang bersama Yesus Tuhan. Mari kita bersorak-sorai. Orang-orang menang tidak pernah diam. Tetapi ketika diproklamasikan kemenangan akan menjadi milik kita, lawan kita akan menjadi takluk. memberkati setiap kita, sehingga Dia boleh menjadi penolong bagi setiap kita di dunia ini. Saudaraku yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, kita percaya i bas kegeluhenta tep-tep wari, mekatep pergumulen reh, perbeben reh, persoalen i bas doni enda lalap, lit. Tapi tek kita turang senina bas kekelengen Tuhan. Ula lalap siikutken kerna sura-sura dagingta. Sebab sura-sura daging erbansa kita bene. Tapi adi siikutken me sura-sura Tuhan, adi siikutken me sura-sura Kesah Si Badia e, Kesah e mbabai kita ku bas kebenaren. Kesah e mbabai kita ku bas kai ate Tuhan silakoken i bas kegeluhen enda. Mari, mari turang ras senina, sibaba sura-sura Tuhan i bas kegeluhenta, i bas doni enda, maka tersehi kai si ngena ate Tuhan. Gelah doni enda pe dame, kegeluhenta pe jadi senang, selalap, serasa lalap. Sura-sura daging lawanlah tetap, jadilah kam talu tambah gegehndu. Sura-sura jahat simbaklah tetap, ngaraplah man Yesus, tentu kam menang. Pindo gegeh man Tuhan, gelah kam lalap pagu, iberena kita menang, menang ras senang. Sekali nari sikataken sura-sura daging. Sura-sura daging lawanlah tetap, jadilah kam talu tambah gegehndu. Sura-sura jahat simbaklah tetap, ngaraplah man Yesus, tentu kam menang. Pindo gegeh man Tuhan, gelah kam tetap pagu, iberena kita menang, menang ras senang. Mari ertoto kita. Bapa, kami enggo sikap megiken kataNdu. Erkuasa Kam arah kataNdu si dengkehken kami. I bas Yesus Tuhan kami, kami ertoto. Amin. Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas PJJ-nta minggu enda, ibuat i bas Keluaren 15 ayat 11 seh 13. Keluaren 15 ayat 11 seh 13 bagenda katana, "O Tuhan, apai kin Dibata-dibata si bali ras Kam? Labo lit ise pe bagi Kam badiana. Ise kin ngasup erbahan tanda kuasa ras perbahanen si mbelin bagi si bahanNdu? Ipepinter Kam tanNdu si kemuhen, e maka musuh kami itelen doni enda. Erkiteken setia Kam man padanNdu, itaruhken Kam bangsa si enggo ipulahiNdu. Alu gegehNdu itegu-teguNdu ia ku tanehNdu si badia." Enda me si jadi ogenta alu tema, Gegeh Tuhan Negu-negu Bangsanta. Shalom. Merdeka. Ya, enda kita bengket ku bas bulan Agustus, bulan kemerdekaan bangsa Indonesia. Senina turang i bas Tuhanta Yesus Kristus. Biasana adi sekalak pencipta lagu, ntah pe penulis buku, i bas pengantar bukuna, ntah pe i bas pengantar albumna, rusur kal je ibahanna mengucap syukur, ntah pe ucapan terima kasih. Yang pertama, si pemena ikatakenna, "Saya mengucapkan terima kasih kepada Tuhan Yang Maha Esa, kepada Kristus Yesus," adi ia kalak Kristen. E maka ikatakenna ka terima kasihna man keluargana. "Terima kasih kepada istri atau suami tercinta, buat anak-anakku, orang tuaku." Sekalak si ngataken terima kasih, ntah pe ngataken bujur, e kalak si enggo nggejapken maka i bas perdalanen kegeluhenna lit campur tangan kalak si deban. Orang yang mengucap syukur kepada Tuhan adalah orang yang merasa dalam hidupnya ada campur tangan Allah. E maka ia ngataken bujur man Tuhan. Bage me Keluaren 15. Keluaren 15 adalah ucapan syukur, puji-pujian Musa ras bangsa Israel. Ketika bangsa Israel banci bebas i bas perbudaken Mesir nari, bebas melewati Laut Merah, Laut Teberau, musuh-musuhna kerina gedap. Igejapken Musa nina, semuanya adalah campur tangan Tuhan. Ungkapan syukur, terima kasih, pengataken bujur enda itulisken Musa i bas ende-enden. E maka Keluaren 15 enda ende-enden Musa. Karena dia percaya tek ia Dibata si enggo mbebasken bangsana. Labo lit gegehna selaku pemimpin. Labo lit kebeluhenna, terbatas kal ia. Bangsa e pe labo lit gegehna, tapi Tuhan si ergegeh, Tuhan si erkuasa. Senina turang i bas Tuhanta Yesus Kristus, ucapan syukur, ntah pe nyanyian syukur Musa enda nungkun nina, "Lit kin dibata-dibata bali ras kam?" Jabapna ka, "La lit, la lit dibata bali ras kam. Kam si enggo pepinter tanndu, e maka musuh kami telen doni enda. Kam si setia nandangi padanndu, e maka itaruhkenndu bangsa si enggo ipilihndu. Erkiteken setia kam, gegehndu negu-negu bangsandu." Igejapken Musa maka Dibata e erkuasa, ergegeh, mulahi ia i bas perbudaken nari dingen naruhken ia ku bas taneh perjanjian. E maka temanta pe nina, gegeh Tuhan negu-negu bangsanta. Ya, bahan PJJ-nta minggu enda berhubungen ras HUT RI ke-75 tahun. Kenca kita merdeka kurang lebih 75 tahun, sebagai bagian dari bangsa Indonesia, rakyat Indonesia, kita iarapken tetap bersyukur, ngataken bujur man Tuhan. Enda tertuang i bas Undang-Undang Dasar 1945, ya. Karena kuasa Allah. Erkiteken kuasa Dibata nge maka bangsa enda banci merdeka. Kemerdekaan itu hak segala bangsa. Kemerdekaan itu adalah karunia dari Allah. Enda siakui ketika kita merdeka. Banci sibayangken, kurang lebih 350 tahun kita ijajah Belanda. 3,5 tahun kita ijajah Jepang. Berabad-abad bangsa kita la merdeka. Kenca 75 tahun kita merdeka enda, uga nge ucapan syukur bangsa Indonesia? Uga nge ucapan syukur pemimpinta? Uga nge ucapan syukur rakyat Indonesia ketika kita mengakui kemerdekaan kita? Senina turang, setiap orang pasti mengharapkan kemerdekaan. Tapi, maun-maun, kemerdekaan e la datken kita itu karena dari diri kita sendiri. Ada pepatah mengatakan, musuh yang terbesar adalah dirimu sendiri. Kadang kita tidak merdeka, la kita merdeka karena diri kita sendiri yang menahan kita, yang mengekang kita. Kita sendiri si mengikat kita, sura-suranta, Sura-sura dagingta la terlawan kita. Erbanca kita tidak merdeka, tapi kita dikekang oleh dosa, keinginan daging kita. Uga kita banci maba kemerdekaan man kalak si deban, adi kita pe lenga bo merdeka. Sura-sura daging, enda rusur si mengikat kita. Paksa genduari, ketika kita 75 tahun merdeka, bukan lagi Belanda, bukan lagi Jepang yang menjajah kita. Tapi kita dijajah oleh diri sendiri. Musuh rakyat Indonesia yang terbesar adalah rakyat Indonesia sendiri. Kita tidak dijajah dari luar, tapi bas si njajah kita. I jah i jenda terjadi korupsi, i jah i jenda terjadi pergaulan bebas, i jah i jenda merebak narkoba, i jah i jenda judi, i jah i jenda togel, i jah i jenda warung remang-remang, i jah i jenda sada ras si debanna labo jadi teman, tapi jadi musuh. Kita bukan mampu memerdekakan diri kita. Bagaimana kita mampu memerdekakan orang lain? Musuh yang terbesar diri kita adalah diri kita sendiri. Musuh yang terbesar bangsa kita saat ini adalah dari bangsa kita sendiri. Ketika kita menjadi serigala bagi sesama kita. Ketika kita menjadi serigala bagi sesama kita, kita si njerengemen i bas, la banci merdeka temanta erkiteken perbahanenta. Penyakit sosial terjadi di mana-mana. Ya, seks bebas, pergaulan bebas, judi, narkoba. Enda si mengekang kita, enda si mengekang anak-anakta. Si la banci lang generasi penerusta pe ceda. Anak-anakta si nguda denga, lanai banci ia menuntut ilmu, lanai banci ia seh ku bas sura-surana. Karena dia diikat oleh keinginannya sendiri. Karena dia diikat oleh sistem si lit. Sosial enda lanai mehuli, kegeluhen sosial, hubungen sada ras si debanna. Bahkan kita keluarga pe la mendukung anak-anakta bertumbuh di dalam lingkungan yang sehat dan baik. Ya, kita pe orang tua megati, kita si erbanca keluarganta la merdeka. Kita si erbanca anak-anakta la merdeka. Kita si erbanca isi jabunta terkekang. Kita si erbanca maka kalak si deban la ndatken kebebasenna. Senina turang i bas Tuhanta Yesus Kristus, Dibata enggo mulahi bangsanta i bas perbudaken nari, i bas penjajahen nari. Mari kita memaknai kemerdekaan enda alu membebasken dirinta. Merdekalah dirinta. Lepasken kerina sura-sura dagingta. Lepasken egoista. Lepasken kesombongenta. Si erbanca kita la banci merdeka sampai kapan pun. Lepasken, pulahi e kerina. Maka banci kita mbereken kebebasen man kalak si deban. I bas mengisi kemerdekaan enda, senina turang si kukelengi, mari kita berikan kemerdekaan bagi orang lain. Bereken kebebasen man kalak si deban. Kerina kegeluhenta, perukurenta ula tertaban, ola ka naban kalak si deban. Pengerananta ula tertaban, ola ka sitaban kalak si deban arah pengerananta. Perbahanenta ola tertaban, ola ka sitaban kalak si deban arah perbahanenta. Jadilah kalak si merdeka, sebab kita enggo imerdekaken Kristus. Lawan sura-sura dagingta, bebaskan diri kita, sehingga kita mampu menjadi pembebas bagi orang lain. Merdeka, la hanya dari penjajahan Belanda, penjajahan Jepang, tapi yang terpenting adalah merdeka dari perbudakan diri sendiri. Merdekakan rasa kita, merdekakan kehidupan kita, merdekakan keluarga kita, merdekakan orang yang ada di sekeliling kita, merdekakan kalak si deban. Dalanilah kemerdekaan enda alu ngelakoken perbahanen-perbahanen si mehuli. Mari ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, ikataken kami bujur man baNdu. Bangsa kami enggo ibebasken i bas penjajahen Belanda, Jepang. Maknai kami kemerdekaan enda alu tetap memerdekakan diri kami, memerdekakan orang lain. Ertoto kami nandangi pemimpin bangsa kami. Tetaplah ndalanken keadilen, kebujuren, kebenaren i bas kerina kebijaken-kebijaken si bahanna. Ola kal terjadi kami jadi serigala man teman kami manusia, Tapi kami banci mbebasken teman kami manusia, rakyat Indonesia pasu-pasu. Banci isi kami kemerdekaan enda alu ndalanken si mehuli, generasi penerus, anak-anak kami pe banci ndalanken enda. Ngisi kemerdekaan enda alu hal-hal si positif. Secara pribadi pe pengasup kami memerdekaken diri kami. Senina turang si kukelengi, kuundang kam kerina, si sedekah enda igejapkenndu lenga merdeka, angkat tanndu. Si sedekah enda igejapkenndu kam tertaban, erkiteken sura-sura daging, erkiteken dosa. Tertaban erkiteken sada kesalahen si langa iturikenndu. Tertaban erkiteken dosa si tutupindu. Tertaban erkiteken sura-sura, kiniganjangen ukur. Angkat tan, kataken man Tuhan, "Merdekaken aku, Bapa, gelah aku banci merdekaken kalak si deban." Merdekaken kami, Bapa, gelah banci kami memerdekaken kalak si deban. Senina turang si kukelengi, kuundang kam, si sedekah enda lenga merdeka erkiteken perbahanen kalak si deban. Pengerana kalak si deban si erbanca kam la merdeka, terjajah. Perbahanen kalak si deban si erbanca kam la merdeka. Sistem si lit baik i bas ingan erdahin, i bas lingkungen, si erbanca kam tertaban baik i tengah keluarga, angkat tanndu. Merdekakan diri. Kemerdekaan kita bukan pada orang lain, tapi ada dalam diri kita. Pindo gegeh man Tuhan. Tuhan si mulahi kam i bas ketertabanenndu nari. Tuhan si mbebasken kam i bas keteriketenndu nari. Iundang kam si teriket i bas kuasa-kuasa dosa kegelapen, kuasa-kuasa okultisme. Nggit denga kam erjimat-jimat. Terikat kam erkiteken setan iblis. Tangtangi, merdekaken dirindu. Geluhndu labo iblis punana, tapi Kristus. Angkat tanndu, mindo maaf man Tuhan. Pulahilah kerina. Ras Kristus ngenca kita merdeka. Terpuji termulia Kam, Bapa. Pasu-pasu kami, pasu-pasu kegeluhen kami, pasu-pasu kataNdu. I bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Bapa si ni Surga, enggo iendesken kami persembahen pengataken bujur kami. Aloken pasu-pasu, pakeken guna kemulian gelarNdu Bapa. Ertoto pe kami kerina anak-anak Tuhan, jemaat GBKP Runggun Batu Aji, Pasu-pasu kami bas ndahiken dahin kami, kegeluhen kami, jabu kami, anak-anak kami, generasi penerus bangsa negara kami, generasi penerus gereja Tuhan, pasu-pasu pertumbuhan, perkembangenna, pergaulenna, tetaplah bagi si ngena atendu, Bapa. Pedauh anak-anak kami bas pergaulen si la mehuli, pedauh anak-anak kami bas biak-biak doni enda, anak-anak kami jadi anak-anak si membanggaken keluarga, terlebih pe maba terang sinar kemulianNdu. Bapa, ertoto kami nandangi bangsa negara kami, pemimpin-pemimpin kami, pemulihan terjadi di bangsa Indonesia, Bapa. Pemimpin-pemimpin kami memimpin dengan adil dan benar, takut akan Tuhan. Biarlah sejahtera bangsa kami, sejahtera kehidupan kami. Tek kami, Bapa, virus COVID-19 enda pe banci segera berakhir. Amin gia lit denga i tengah-tengah kegeluhen kami, ngasup kami merdeka ndalanisa, la COVID enda si mengikat kami, tapi kami merdeka, alu tetap matuhi protokol-protokol kesehatan, alu tetap kami njagai diri kami, dalani kami mekegeluhen kami, dalani kami pendahin kami, usaha kami, pasu-pasu Tuhan. Terpuji Kam Bapa, pasu-pasu pe gerejaNdu. Enda me pertoton syafaat kami Bapa, ertoto pe kami ku Kam, nandangi pahlawan-pahlawan bangsa kami, si enggo leben ngadap gugur, guna mperjuangken bangsa kami. Tek kami, anak-anak Tuhan, diberkati. Keluargana pe pasu-pasuNdu, bangga, malem atena, keluargana, orang tuana jadi bagin i bas kemerdekaan, mengisi kemerdekaan bangsa kami. Enda me kami Bapa, aloken Kam pertoton syafaat kami enda. Endesken kami bas sada gelar Yesus Kristus Tuhan kami, si enggo ngajari kami ertoto, mari dage sibelasken pertoton Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Pasu-pasu min Tuhan. Pasu-pasu min. Tendingku, o Tuhan. Pasu-pasu min. I bas kegeluhen. Pasu-pasu min. Pasu-pasu min. Tendingku, o Tuhan. Pasu-pasu min. I bas kegeluhen. PJJ-nta enggo dung, tapi sebagai aksi i bas wari enda, banci siterusken alu sharing i tengah-tengah keluarga, terbuka kita, kai-kai saja i bas keluarga e si megati erbanca kita la merdeka. Gelahna ku lebe enda lit perubahen, adi lit keterbukaan. Tuhan Yesus memberkati, salam kasih persaudaraan, merdeka!